Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Tabweranso ndi nkhani ina yochititsa chidwi imene yachitika ku Nsanje kumeneku kuli msonkhano wa chipani cha DPP. Kumeneku kwachitika zinthu zodabwitsa kwambiri makamaka ku chigawo cha ku Mamawa pamene anthu amasonkhana kuti aonere msonkhano umene wa chipani cha DPP. Kumeneku chimene chinachitika nchonena kuti pamene anthu a DPP anasonkhana kuti apangise msonkhano kunatulukira makanja amene ndi anthu ena a MCP kuti azasokoneze msonkhano umenewu. Komano anthu a DPP alimbanako kulimbanako kwenikweni mpaka asonkhana mwaunyenji ndipo msonkhano ukupitirira. Zimenezi ndi zimene tikumafuna kuti tikuoneseni pamene kuli msonkhano wa chipani cha DPP. Ndeno zambiri tikhala tikupasirani mmene msonkhano umenewu ukuyendera, koma takhani pomwepo. Ajinyama